alligevel har ødelægget en kone for det gode humør. Ja! 1,40 fra center. Der passer det. Så er jeg i hvert fald sikker på, at vi ikke... Går vi der? Det er raske. Okay. Ja, det er ret tæt. Så. Kom bare. Flytter nu. Ikke langt, har du det? Okay. Og så er... Ja, det er det. Så. Ja. Så det er i løften, altså drejet den rundt. Ja. Klaus. Hvis de er så skjeve, da er det jo viktig at vi sørger for at vi retter ned i hjørnet hele tiden, og ikke retter langs midten. Den har vi hugget. De er så søde små, de der med dem. Vil du bruge den her knap, eller vil du have en rigtig en? Det er jo gerne det der.
Ja, men ikke helt op. Klistrer det til? Ja, jeg tror det bliver bra. Er det din kone, du snakker til? Du, den teen, er det te på den, eller bare vand? Det er vand. Der er te på i tasken. Svømmebassinet. Åh, ja, vi havde sådan en huske. Ja, det kan man, men det er en bekostning, jeg ved ikke. Så. Der må vi have en lille højtid. Stå op! Ja, jeg vil. Men altså, vi skal runde nu først her. Ja. Vi har nu før, der kom det. Okay. Hvad er det? Ja. Altså, vi synes det er, Tobias, at du skal jo... Nå kan du ordne selv, og nå er det bare vi som kan ordne. Du må jo huske oss. Ja. Sånn at på gode, eventuelt dårlige dager, det kan du velge alt etter behov, så synes vi at du skal sette opp igjen dette. Så nå har vi lavet en liten holder til det her. Så ikke du glemmer de kvale nordmenn. Det er litt sånn nansenakt, jo. Nå er det litt sånn at det har vært med en masse dansker også, men de får forsyne dem med et dansk lag også. Det har de altså ikke. På tross av dommen i 33, så... Har det hatt det som skulle jeg tatt med? Det har de ikke. Det må vi altså ikke slå ut av, de nordmennene. Man må jo iaktta at de år, der stemte grønlænderne for selvstændighed. Ja. Og mange, mange tak. Var det hyggelig? Ja, det har været hyggeligt. Det har været hyggeligt. Det var faktisk det. Ja, meget, meget, meget. Skål. Skål. Du kan være helt sikker på at jeg hadde aldri dratt hvis jeg ikke hadde hatt lyst. Nei, det var flott det de jeg sa før. Så fikk vi den.
Jeg synes ikke, det går så hurtigt over at stræde længere. Vildt langsomt. Ja, sådan er det, når man er noget. Det er meget langsomt.